Shalom, salam damai, selamat bertemu di dalam renungan doa malam kita pada hari ini. Mari kita teruskan dengan doa. Tuhan kami di sorga, terima kasih karena Engkau yang sudah memberkati dan melindungi kami. Tuhan yang sudah menyertai dan Tuhan yang sudah melindungi. Pada waktu ini Tuhan, kami serahkan segala sesuatu kepadamu. Apapun yang terjadi dalam hidup kami, biar Tuhan yang mengetahui itu. Saat ini kami ingin belajar firman-Mu, berkati kami. Dalam nama Yesus. Amin. Judul firman Tuhan pada waktu ini adalah Esau. Dan ayat renungan Kejadian 25 ayat 32. Kata Esau, sebentar lagi aku mati. Apa gunanya hak sebagai anak sulung itu bagiku? Esau dipaparkan di dalam kitab suci sebagai contoh kefasikan dan kecemaran. Dia tidak menghiraukan perkara-perkara suci dan berkat Tuhan yang membuatkan dia kehilangan sesuatu yang sepatut miliknya. Apabila dia mengambil 2 orang istri dari orang Het, dia menunjukkan rasa tidak hormat secara terang-terangan kepada ibu bapaknya. Kejadian 26 ayat 34. Dan menimbulkan kegetiran dalam hati Ishak dan Ribkah. Ayat 35. Apabila dia menyadari kesilapannya, dia coba menyenangkan hati bapaknya dengan mengambil seorang lagi istri, seorang anak perempuan daripada Ismail. Kejadian 28 ayat 8 dan 9. Sia-sia sahaja dia coba membetulkan kesalahan sebelumnya dengan melakukan yang lain lagi. Bagaimanapun, kisah bubur kacang merah adalah cerita paling baik menunjukkan penghujatannya. Sebagai anak sulung, dia mendapat keistimewaan untuk menjadi pewaris Ishak, di mana dia berhak mendapat 2 bahagian daripada warisan itu. Lebih daripada itu, dia akan menjadi imam keluarga dan nenek moyang Mesias. Tetapi karena dia sangat lapar dan letih, dia menjual keistimewaan dan kewajiban itu untuk roti dan masakan kacang merah itu. Kejadian 25 ayat 34. Dia sudah biasa memenuhi keperluannya dahulu dan memuaskan keinginannya serta merta. Tidak kira berapapun nilainya. Oleh karena ini Esau kehilangan hak istimewa untuk melayani Tuhan dan menjadi terang kepada dunia. Dia mengingatkan kita tentang falsafah yang lazim hari ini. Lakukan apa saja yang Anda mahu bila-bila masa Anda mahu. Kepentingan diletakkan pada individu dan pemenuhan pribadinya. Paulus menasihati orang Kristen, janganlah ada di antaramu pencabul atau menjadi durjana seperti Esau, yang menjual hak warisannya untuk sesuap makanan. Ibrani 12 ayat 16. Peluang yang ditolak adalah peluang yang hilang karena kepentingan dirinya dan nafsu diri sendiri. Dia kehilangan berkat yang besar. Sikap Esau juga boleh didapati di dalam gereja. Ramai yang menutup mata atau hanya mengabaikan keistimewaan dan berkat yang Tuhan berikan kepada orang yang beriman, khususnya kepada umat Adventist. Tetapi selalunya, pemberian ini menghalang kemauan dan keperluan duniawi yang seketika sementara, dan ramai yang kelihatan rela seperti Esau menukar emas dengan tanah liat. Adakah Anda menjual hak kesulungan surga Anda untuk semangkuk masakan kacang merah? Nasihat ataupun teguran kepada kita. Apakah saudara-saudara melepaskan imanmu hanya dengan keinginan keistimewaan di dunia yang berdosa ini dan tidak berpikir lagi tentang surga yang kekal? Semoga kita dapat berpikir dengan teguran daripada firman Tuhan ini
seperti kisah daripada Esau. Tuhan berkati. Kita berdoa. Tuhan, kami berdoa, kami bersyukur dengan nasihat Tuhan pada saat ini. Menjadi nasihat yang baik kepada kami untuk berpikir bagi diri kami sendiri. Terima kasih dalam nama Yesus. Amin.